Тухӑҫлӑ ӗҫе пӗтӗмлетсе ҫӗнӗ ҫула ырӑ ӗмӗтсемпе кӗресси. Елчӗксен ентешлӗхӗн хастарӗсем хыҫа юлакан ҫулталӑкри ӗҫ-хӗлне тишкерсе умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӗҫ. Тӗлпулӑва истори архивӗн ҫӗр ҫулхи юбилейӗпе ҫыхӑнтарса аваллӑх управӑшӗнче йӗркелерӗҫ. Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ятлӑ-сумлӑ ҫынсем хальхинче Чӑваш патшалӑх истори архивӗн ҫӗнӗ ҫуртӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ентешӗсене аваллӑх управӑшӗн ертӳҫи Галина Ертмакова хапӑл турӗ. Пухӑннисем малтанах архив ӗҫ-хӗлӗпе, управӑш пуянлӑхӗпе паллашрӗҫ. Кунта паян миллион та 300 пин ытла документ сыхланать. Вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курса ӑсчахсемпе таврапӗлӳҫӗсем ҫулран-ҫул тӗрлӗрен ӑслӑлӑх ӗҫӗсем тата ытти йышши паха кӗнекесем кӑлараҫҫӗ. Шӑпах ҫак тӗлпулура Елчӗксен ентешлӗхӗ черетлӗ кӗнекене пахаларӗ. Ӑна пӗрлешӳри ваттисен комитечӗн пайташӗ Серафима Терентьева ҫырса хатӗрленӗ. Кирлӗ информаци пухса вӑл икӗ ҫул ытла архивра ларнӑ. Кӗнекен вӑл связующие нас нить. Ку вӑл ман йӑх ҫинчен. Асатте, асанне, кукаҫи, кукамай, тӑвансем, куккасем. Эп вӗсем ҫинчен нимӗн те пӗлмен, ыйтса та пӗлмен пулнӑ. Халӗ вара архив пулӑшрӗ мана питӗ. Тав сӑмахӗ калап эп. Вара малалла ӗнтӗ ытти тӑвансем, юлташсем, коллегӑсем пурте пулӑшрӗҫ. Кӗнекере автор ачалӑхри ӑшӑ аса илӗвӗсенчен пуҫласа кун-ҫул тӑршшӗнче пухӑнса пынӑ чи кӑсӑклӑ самантсене кӗртме тӑрӑшнӑ. Сӑмах май, Серафима Александровнӑн ачалӑхӗ Вӑрнарпа Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенче иртнӗ. Ҫитӗнсе аслӑ пӗлӳ илсен ҫамрӑк вӗрентекен Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш шкулне ӗҫлеме килнӗ. Ҫак ялтах ҫемье ҫавӑрнӑ. Педагогика ӗҫӗнче вӑл 27 ҫул тӑрӑшнӑ, 23 ҫул директор пулнӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсене кура Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ вара сумлӑ ҫулне кура асаилӳсен пуххине кӑларасах тенӗ. Пултарулӑх ӗҫӗнче ӑна Владислав Николаев ҫыравҫӑ-редактор пулса пулӑшнӑ. Эпӗ ҫырма тытӑнтӑм та мӑнуксем вырӑсла Мускавра пурӑнаҫҫӗ мӑнуксем. Ывӑлсем калаҫ вырӑсла ҫырмалла. Вырӑсла ҫырма тухмасть ман. Ачалӑх ҫинчен ҫырас теп, тухмасть ҫыраймасть. Тытӑнтӑм вара чӑвашла ҫыртӑм та хӑйне хӑй тухать. Мӗн калас тени, анне мӗн калани пуҫра. Компьютер ҫинче мӗнле ҫырӑнать, кунта та пуҫра. Анне мӗнле каланӑ, эп мӗнле ответ панӑ, ҫавсем вырӑсла мар, ҫавсем чӑвашла тухаҫҫӗ. Кайран вара пӗтӗмпе куҫартӑмӑр ӗнтӗ икӗ хут чӑвашла та вырӑсла ҫырас мар тесе. Кӗнеке хӑтлавӗнче Серафима Терентьевӑн Кушлавӑш тӑрӑхӗнчи ентешӗ Виталий Родионов профессор та пулчӗ. Асаилӳсен пуххине пахаланӑ май ҫак кӗнекене ҫырса кӑларман пулсан сана пысӑк ҫылӑх пулнӑ пулӗччӗ терӗ. Автора паха ӗҫшӗн тав туса парнепе хисеп турӗ. Патриотла воспитани тетпӗр ӗнтӗ. Ҫак кӗнекесем урлӑ ҫынсем мӗнле пурӑнни, кам мӗнпе ӗҫлесе пурӑннӑ, мӗнле ҫын пулма пултарнӑ. Ял хӗрачи, пӗчӗк хӗрача ҫиччӗмӗш класс хыҫҫӑн вӗренме тухса кайнӑ тет-ха ӗнтӗ вӑл. Вот ҫаксем ӗнтӗсем чӑн-чӑн патриотсем тесе тӑрам. Мӗншӗн тесен кашни хӑйӗн кунне вӗсем халӑхшӑн ирттернӗ, халӑха ырӑ ӗҫ туса пӗр-пӗрне пулӑшса малалла талпӑнса пынӑ. Тӗлпулура Елчӗксем ентешлӗх ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Аса илсе савӑнмалли сахал мар. Тӑтӑшах пӗрле пухӑнса тӑрӑшнине кура чылай усӑллӑ ӗҫ туса ирттернӗ. Амазони паркра йӗркеленӗ концерт кӑна мӗне тӑрать. Ҫапла майпах ҫарти салтаксене пулӑшу параҫҫӗ, хисеплӗ ватӑсене те манмаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул, 2022 ҫулта, вот кашни ял тӑрӑхӗнче эпир ирттертӗмӗр паллӑ ҫынсен уявне. Вот пирӗн ял, тӑхӑр ял тӑрӑхӗ районта питӗ нумай ӗҫсем татах тӑмалла ӗҫсене ӗҫлесе пыратпӑр ҫавӑн пек. Ку мероприятие палӑртса хунӑ тӑрӑх ӗнтӗ архивра ирттерес терӗмӗр. Архив ӗҫӗпе паллашрӑмӑр анлӑн. Халӑх тараватлӑ, халӑх нумай килчӗ. Кунта чӑнах та ӗнтӗ питӗ пултаруллӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Елчӗксен ентешлӗхӗнче халӗ тӑхӑр комитет. Кашни ушкӑн хӑйӗн пархатарлӑ ӗҫӗнче тимлет. Умра вара яланах ҫӗнӗ тӗллевсем. Вӗсене палӑртнӑ май Юрий Карпов ертӳҫӗ хастар та пултаруллӑ, пӗрлӗхлӗ ӗҫре пулӑшса пыракан ентешӗсене парнесем парса тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Чугаров.